Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Ruáingga bái bondúnor torfóttun beggúnoré házar házar sálam, cóñçoré dua. Añára ekkán onorár hañsé aros gorí de ki buli hoilé, yían ki bolla gunda? Disis bolla hén mazi Mahmud Husen, Ubaidul, cáit mazi óilde Ubaidul Hókor bolla gún mazi ekkán beci hefzohána ar ekkán mosjid, Furan madrasa kori kori bái aijja 3 bosór foijjonto ói zargói de, añára beci hostor mazé solafira gorír. Fuaincán beci ehón hostor mazé forafori gorér, alhamdulillah, hefzohána tú sairgó fañsgó foijjonto fua háfes óiyore neeli giyé. Toi solar loi, beteri loiyore, ar fen ógora loi beci hostor mazé, foraforir mazé, goromor mazé cúndor gorí forafori gorí nofarer. Baár kúle goromor mazé fen háibolla, batac háibolla neeli zagói, cúndor gorí etminanor sáte forafori gorí nofarer. Tar mosjidor mazé musolli ógora beci hostor mazé nomaz dua, nomaz kalam gorí nofarer, zikir askar gorí nofarer. Fen notonor zoriya, solar betari notonor zoriya, mosolla notonor zoriya. Toi ar Furkaniyar mazé, fuaincán de foraforir mazé kissú Kuran Córif zura kini di farer, ar kissú di nofarer, foicá fari notonor zoriya. Ar maik, onorár hañsé aros gorí de ki buli, bidecót bái bondú asé de onorár hañsé aros gorír. Onorá zodi faron tóile incállah, zeddúr fare eddúr añárar modorasar de hefzohána yíanolla kissú sáaijjo modot goríbolla acá gorír. Ar onorár hañsé zuún modot sáaijjo goríba, ar goríba de ítarar loi añára fura ummote Muhammodiya zedún asé, bidecót asé, beggúnolla añára nomaz kalam gorí gorí, Kuran Córif fori fori, onorálla añára dua háir fottín gorát asé, incállah, ta kiyamot foijjonto yó gorát tákiyum. Yá zodi de de yó, nodile yó, incállah, añára moot foijjonto fura ummote Muhammodiyalla hás gorí zetará bái bondú ókkole añára modorasar de hefzohána mosjidorolla zetará báfa sinta goré, ítaralla kiyamot foijjonto añára incállahul aziz añára dua háir gorát tákiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añárar bollokkor mazé tinnó uzur asé, ze tinnó uzuror ehón honó macor mazé honó thiañ no fa za. Añárar bollokka óiye de beci gorib ze. Gorifor harone añárar huzurgune honó ekkán thiañ foicá no faron zoriya ze solafira goitte beci osubida óiye ze. Ínalla onorár hañsé ekkán onuród gorí de ze añárar bollokkan uzurgunore ze kessú thiañ foicá di faribá buli añára acá gorí ze. Eçé ek nomboror mazé añárar efzohána ódde mosjid mazé ze beci forafori fuain goré ze, fen, sola, ín lage ze, beteri lage ze, mosjidolla maik lage ze, ín notonor zoriya añárattú beci hosто óiye ze. Toi onorár hañsé ze beci ekkán onuród gorí de ze, yían ín di faribá buli beci acá gorí ze, yá yó bout fuain ezzo gorí neille ze, yá yó neilibar hodún sármi asé ze, onorár hañsé ze yían ekkán onuród gorí de ze, onorá zeddúr faro heddúr modot goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ji, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziya añárar hodún báiyain, hodún moulovi sáb, hodún murubbi ókkol. Aziya zasé ekkán modorasar modé tíyaiyóre zasé, aziya fura duniyar báiyaindóre zasé, aziya añárar bidiyur modé, cenelor modé uçí uçí zasé, Insaniyot TV cenelor modé uçíyóre zasé, añárar idiyan Allah cúkuriya. Toi fottí uggúa báiyottú hók asé, modorasar modé añárar báiyain, añárar bóinain, añárar báiyain. Tóile íngila moulovi ókkol zasé, íngila moulovi óbolla buli óre uggúa horinna fua uggúa moulovi banaibálla buli óre fottí uggúa báiyottú erada asé. Tóile erada tákile yó añára hon zasé thiañ foicá loi komzur ónor zoriya añára fottí uggúa báiyor zasé íngila elóm cíkai no faidde yíanolla buli añára fottí uggúa báiyottú ki asé, komzur asé ze. Tóile íngila añárar aziya hodún moulovi sáb báiyain mani íngila duk fadde, ocánti fadde, ótolla aijja social midiyar modé uçíyóre zasé. Aijja zasé añárar hodún baf báiyain zasé, íngila uçíyóre zasé. Kintu házir óiye de kiyólla buli hoilé hoctho fadde yíanolla buli zasé, fottí uggúa báiyottú zasé hók asé. Kintu dibor. Tóile íngila Kuran Córif riyal zasé aziya ezdur uggúa maik nái, ekkán beteri nái, uggúa cula nái. Tóile aziya añárar hodún báiyain hodún social midiyar modé uçíyóre zasé aziya fura duniyar báiyaindóttu zasé magiyóre zasé añárar báiyaindóre ki gorá forer, cánti diya forer. Tóile íngila fottí uggúa báiyottú zodi e bidiyo gán zodi saiyóre baade zodi íngila gom lage dé dekíle, alhamdulillah, fottí uggúa báiye zasé íngila e bidiyo gán kúliyóre saibá buli añárar torfóttu acá gorír. Tóile íngila fottí uggúa báiyore zasé íngila kúliyóre mani zasé fottí uggúa báiyor hañsé zasé fathaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Tóile kessú modorasalla Kuran mudda riyal, engila fozol amar besso zobor zasé lagat diyanolla buli, dur maik lagat diyanolla buli óre zasé. Alhamdulillah, fottí uggúa báiye de asé engela diba buli añárar torfóttu kessú rikuwes gorír. Acá gorí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile, moloi sáb, ekká gorí añárálla ekká gorí dua, dec bidecór báiyaindólla ekká gorí dua magi do, añára. Ói, bodda, ói, ói. Ebe dhaki loiyé. اللهم آمين. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم آمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم آمين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن توالد ولأستاذنا ولشيخنا ولأحبابنا ولأولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك مجيب الدعوات. الله. وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمين. Ai Allah, Rabbul Alamin, Gofurur Rahim. Ya Allah, ya Azizul Gaffar, ya Jalal, Allah Jalaluhu amma Nawaluhu. Ya Allah, añára beci manúicoré Allah, beci murubbi surubbiré Allah, añára alem ulama ókkolore Allah, añára foriya fuainde Allah, aijja añára ekkán goribi Allah, mahalla Allah, goribi ekkán mosjid Allah, goribi ekkán hefzohana Allah, goribi ekkán furhani Allah, añárar báiyainde añárar hóbor fúniba bari acá gorí Allah, añára ekkán añárar báiyaindóre, añárar murubbi ókkole, añárar Ruáingga bondú ókkole, dustó ahbab ókkole ekkán hóbor zanate, añárar hóborgán, añárar gorib gurbar Ruáinggar hóborgán Allah fúniba bari acá gorí añára ekkán hotá diyé Allah, hotá mutabek Allah añárar uore añárar kobul formá sana, ya Allah. اللهم آمين. Ya Allah, Rabbul Alamin, húda hás gorí añára haré hoiyum dukkór hotá, perecanir hotá, dilor hotá, honókkan ekkán sahara nái, honókkan Allah añárar zimma nái Allah. Aijja añára bosór 3 bosór foijjonto ekkán modorasa loi Allah, hefzohana loi, nurani ekkán Allah, fitka loiyóre Allah, ekkán mosjid loiyóre Allah, añára ekkán goribi ballak Allah, añára uggúa maincóttu estúr estedad nái de uggúa alem ókkol Allah. E hottó Allah gom mikká hána dibálla, izzor hoór dibálla, ek bisánar ekkán Allah, nistá dibálla, honókkan añárattú estedad nái Allah. Ya Allah, toóu beci Allah, loi failló, hái failló, loi no failló, beton failló, beton no failló Allah. Añára ekkán, sára ekkán koumor hédmot buli hoiyóre Allah, dóri táikki de Allah. Añárar elóm ókkole tui Allah kobul formá sana, ya Allah. Ya Allah, ze uggúa Allah mackor Nur Kamal bái Allah. Ya Allah, hás gorí Allah, íba ekkán dualla dorhás goijjé Allah, añárar modorasar mazé Allah, íbar moksódor hásana tui Allah kobul formá sana, ya Allah. اللهم آمين. Íbattú honó biyaram táile biyamaré céfa gorí dí sana, ya Allah. اللهم آمين. Íbar amodonir mazé bec bec borkot nosib gorí dí sana, ya Allah. اللهم آمين. Ya Allah, íba yar ki Allah, koumor ikkár Allah, hédmot nozor goré Allah, sár mottú Allah, íbar hayat foijjonto Allah. Ya Allah, Rabbul Alamin, húda añára zedún maincé hát tuillí, tui añárar fottí zonor zayeta moksód tui kobul formá sana, ya Allah. اللهم آمين. Ya Allah, hás gorí añára zedún añárar modorasar mazé Allah, fen lager, beti lager, sula lager, mosjidor mazé mosolla lager, Allah, fuaindór fora forilla kitab lager, Kuran lager, riyal lager, Allah. Ya Allah, añárar báiyainde hóbor yián faiyóre tui añárar tamam zoruriyat ókkol gaibottu Allah muhaiya gorí dí sana, ya Allah. اللهم آمين. Ya Allah, añára alemor tura tura tanhá loi Allah fora fori baki raikké de Allah, añárar Ya Allah, tui añárar dile sáde dur Allah, tui añárar modot nosib formá sana, ya Allah. اللهم آمين. Ya Allah, Rabbul Alamin, hás gorí Allah, zedún báiyainde Allah, bidecór mazé Allah, añárar Ruáingga Allah, báiyainde Allah yadgari goré, tarár Allah amodonir mazé, sehétor mazé kúb beci borkot nosib formá sana, ya Allah. اللهم آمين. Hás gorí Allah, mackor Nur Kamal báiyore Allah, sehétor mazé aramor nosib formá sana, Allah. اللهم آمين. Íbar honó Allah, femilittú honó Allah, biye binittú Allah, honó bacca ókkoltú honó biyaram táile biyamaré hefazot nosib gorí sana, ya Allah. اللهم آمين. Ya Allah, sára walor mazé Allah, añárar Ruáingga ekkán mozlumor hókkan Allah adalot mazé nosib formá sana, ya Allah. اللهم آمين. Ya Allah, Rabbul Alamin, húda añára kúzi no zani, magi no zani, beggúnor Allah tui húda somosto zoruriyotor gaibottu Allah muhaiya gorí dí sana, ya Allah. اللهم آمين. Ya Allah, zedún báiyainde modot goríbolla nozor dóille, tarár Allah modot gorí Allah, Hózorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu Allah modot tika kobul formá sana, ya Allah. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.